Jo tonono Jisuni mungbai cibai yafarjawo. Kok bothomangkha effective preaching ni bagui kaiba qualities. Elembak katharo subra Jisu Kristo bini sagri rokno daigoi kelangmani tongo. Tei o elembak ni bisingti khe tabuk jo to Jisuno poito khlaine rokno dagi mani klaio Kothoma Kaham no pirdi hinai. The Great Commission abo mathai Kothoma Kaham berem neichi charni batang kangke jichukuo sajak tongo. Phaidi obno kisisa khuk tangai nailayana. Aboni bagui no thangdi sungchar gonangui bebak borok ni thani thangai borok no ani sagri snamidi pha sajla tei phola katharni mungbai borok no baptisma redi. Elembak kathar khuk tangmani bagui kaitor jotoni sakao hamari khlaijathung. Amen. Obai khe elembak katharo sujak tongmani bagui Christian rok Jisuno poito khlaya ongui tongnai borok rokni thanio Kothoma Kaham pirnani nango. Obai khe elembako dagiwi tongmani bagui joto poito khlaine rok Kothoma Kaham ma pirlaijawo. Pastor phan ungthung, evangelist phan ungthung, mothani members phan ungthung, bori phan ungthung, chela phan ungthung, jotono kaitorni Kothoma Kaham no pirthai klaio. Abni bagino जों pilaijawo. Suremung bkha kahwan sukma kok sitra saya bkha krak tei kubui. O kaiba qualities tongkhang kangke phola kathar samung tango kaitor hamari khlaio kaitor bthai thai rwnai a preaching no kaitor naithothok khe samung jarwnai tei khoroksa borok kaitor no siniakho bo kaitor no ma sininai. O kaiba qualities no phaidi जों thepawi nailayana suremani bisingtei khe poitoni bisingtei khe salsa जों TG TO DJ ni bisingtei khe the gospel team of onlooking diamond jubilee ni bisingtei khe champa kamio preaching khlainani thanglaikha. Salmari ingkha 20 tarik January mas 2014. A jorao kaitor जोंनो teiduli tongmabai kaitorni khairokmani jarei जों tei chukya sumsok borok जों tei phankrei sia chaya borok no kaitor teidulmabai bo जोंनो samungo thepakha tei a salo जों kaitorni Kothoma Kaham no piri mangkha tei kaitor afru samung tangmabai kaitorni phola kathar samung tangmabai phola samung tangmabai a jorao a salo poito khlayarok Jisuno poito khlainani chengkha kubui kubui no tabuk champa hasuk Baptist Church hanei hathai kotor area o tongo. Abo bahai ongui mangkhaba kaitorni jarei haifano chini thanio suremung tongmani bagui chini thanio bkha kahwan sokma tongmani bagui chini thanio bkha krak eba khe confidence tongmani bagui tei chini thanio kok kaham khe sawi tongmani bagui kaitor phola kathar cheno teidulkha tei chini samungno charkha bini sengsa angkha tei borok rok kha kifilkha kubui kaitor no sawi mankha hingke belai kha srangjaknai kok tongthothokni kok hingke aboni bagui phaidi जों je tabuk phano Jisuno poito khlai khorokno kaitorni Kothoma Kaham no pirlayana borokni phola mothangjak thung nei phaidi जों sak sakno Kothoma Kaham pirnani bagui जों sakno snamlayana. O kaiba qualities ni slai phano norni thanio simani chukmani rungmani tongui mano aboni bagui a simani chukmani rungmani rokno kaitorni samungo thepadi kaitor jotoni sakao o kisisa samani bisingtei kaitor hamari khlaijathung. Amen. Ang norokni takhuk roton rupni norokno koijao sajagui tongkhangke like tei subscribe khlaidi obai kheno phaidi जों sranglayana abai kheno जों kaitorni bisingtei khe phaidi जों khnalayana sranglayana je parematei je chukmatei angbo piri tongjawano
kaitor jo toni sakao hamari khlai jathung. Amen.